Hello guys, welcome back. Ka hung kir nawk an ta. Kan lang hle ni social media hin. A ṭhen chun mi lo nghawk in ta. Ana chu maw, ei inlang naw chun chu chu. Ei inlar thei naw ding a na, inlar kha ei nuom bawk si. Ei hmel sia chu. Ei hmel a sie lei hin hmel ṭha hi ei hmu thei na. Tuhin ka hmel lo sie naw sien la chu hmel ṭha ka hmu naw ding chu maw kei khawm. Ka hmel sie lei khan mi kha hmel ṭha ka va hmu an chu. Kha lei khan ka ngai kha chu sie mai ta. Tuta ṭuma video hin ka hung siem a san chu a lum leiin ka hung siem a. Hi hei en unla ka thlan hai khawm hi um vel el a. A far vel el a na ki lai lem khan chu. Ka puon te in ka lo hruk ta, tuhin mi lai inlang ding em khan chu. Kha anga thlan far tek tuk hai chu maw mawi naw ka tia kha le. Tulai khawmaw lum hi iem in ngaidan hung hril ve ro. Ruo sur naw ei lel, ruo sur le ei lel.